Shang na banda do jang mai, ho All India Radio Kohima, tau chi ku ga in khuchin hau bdi go sanjang lamdan khangda. Tau na punga lang ibau L Changsomba, shang na kong nyunga lang hai wida. Vice President Venkaiah Naidu Illiteracy Challenge shanga pande go yau nak song la lan gai. ICMR dalda si Omicron variant shat laban la shanga COVID dalda kit kaman la approve kambon ki hoba Nagaland Voluntary Consumers Organization tan go state sorkar do Consumer Protection Act 2020 ho implement kamla shanga phegai. Tau nga lang bandoi hai wida. Vice President Venkaiah Naidu kaunge ka Illiteracy Challenge shanga pandai go yau nak song la shanga lan gai. Hawai met prestigious Nehru C Thakur Literacy Award, New Delhi ya lamdan hoilepa India IDC digitization yon tan chung kaman go ki lausi gai tau sugo kau doga India awi adobu machung kya dogo lan gai. Hawai wibu dobu tan go People's Movement kilabu hoba sangkong si sangmanga wibu dobu tan shong thedang do lawan lulu kishang kawan si communities kabu mat chelaung gai visi do ngedila lan gai. Vice President ai stakeholders si private sectors tan thedang do lawan sorkar ai bu kamdan yo adult education si skills training tuyu chang yu go kula shanga gai lan gai. Ho tan go mat shang visi do mayan long labu hoba digital literacy si financial literacy a nyek chau phola shanga gai lan gai. Indian Council of Medical Research, ICMR dalda si Omicron variant shat laban la shanga indigenous develop kit lawan kaman la shanga approve kambon ki. Pune based diagnostic center a COVID dalda kit kaman bu ho ICMR a khang bu bu test kit COVID-19 variant shat laban la approve kambon ki. Hoba kit ho tan go presumptive dalda si Omicron variant che test kambuga shat laban la batogo lan gai. Founder and Chief Science Officer, Genepath Diagnostic, Dr. Nikhil Pagey, India kaman bu kit hoi shat e laban da hoba ICMR ai pejan saungau mai bije lawan approve kambon ki. Hawai dau bu kit ho diagnostic si surveillance shanga sorkar si private organization India hoba kautak pandawa chungai chung haula batogo gai lan gai. Nagaland Voluntary Consumers Organization, NVCO, met state sorkar do Consumer Protection Act 2020 ho e bawai implement kamla shanga phegai. Press release a NVCO President Kesoketo Savie Consumer Protection Act 20 saulai do lak ho Consumer Protection Act 2020 lawan July 4 sauje 2004 a chakshen gi. Hawai lan bu Act hoi consumers tanai bu rights che ngela bu hoba lului bu rights laubo Consumer Protection Councils, Consumer Dispute Redressal Commission, Mediation, Product Liability si yak pule bu chek pule bu habu nyaksinam laban shau bu habu pandau shanga shat ko ngela bu dogo lan gai. Savie Act hanai Central Consumer Protection Authority, CCPA tan go consumer ai bu rights promote kaman chungai chung hau lagai kon kya hoba CCPA tan go consumer rights violate bu shanga gai investigation chau chung hau la shanga gai sa ku bu gai kon kya dogo lan gai. Savie CCPA tan go goods and services amai bu trade practice maisho agam bu amlang bu ngalang phindon bu habu bandau jagla shanga gai ngedi bu shanga shako kon kya dogo lau gai. Minister of State Personnel, Public Grievances si Pensions, Dr. Jitendra Singh ai Good Governance jatap lawan Azadi Ka Amrit Mahotsav nyana da New Delhi a ipulabam. Good Governance jatap lamdan khoi bu ngal nge kho Prashasan Gaon Ki Or lawan Public Grievances si Service Delivery chakshila bu shanga District, State, Union Territories pandawa Nationwide Campaign lawan lamdan hoilet labam. Anak sambau bu Nagaland Legislative Assembly ho da chalau je shanga special session na Armed Force Special Power Act 2038 si Naga political issues shanga chui labu. Session na assent to bill report yua sorkar resolution wen nan labu, ngau janyu labu, sorkar resolution sungat bu hoba chakshei bu, hoba kamdan akam bu ki bu habu pandau shanga janyu labu. Deputy Chief Minister Y Patton ai Jabai nyat Wapor sang Shamator Tuensang District a namdung namlang ki bu tan go mang yang bu nge digai. Hawai tau kautak pandawa jisu buk bu lam haide go kichin ai ho tike bu kamdan amai bu kambu ho jan bu aing hoba Deputy Chief Minister e case ho registered kaman ki hoi hoba au ik naban ki hawan dan laban kayam kula butoko langai. Incident so wa Borsang Shamator Tuensang District a chapai nyat ngayang ngau ga in khuchin hawan cham sibung laili digo namdong kipe dako langai. Athakku habunga lang ho AIR News Kohima YouTube channel akai han tik ngai la tik labu. Indian Council of Medical Research, ICMR si Nagaland sorkar tan go Public Health Service nyana medical supply mugok chongga Tuensang sego drone tan go moli ho thonan gi. Ho kaunge ga drone tan go moli thombu wa gau pandado sabu je doko langai. Drone tan go in 48 len gi ho aerial distance to chausi kilometer 200 len gi. Ho wa gau lamnyu singa wijung hosi kilometer 50 ho ang 88 hei lego gi. Chief Minister Neiphiu Rio ai duida ICMR si Nagaland sorkar ai public health shanga yaunak hambu lamanan gi hoba shang sam 555 units medical supply ho mugok chongga Tuensang do drone tan go haudi bu ho India longest flight je doko lawan langai. DIPR report tan go ICMR si State Medical Department nai district a COVID-19 RT-PCR testing facility akibu tan go COVID-19 sample test kamla shanga mugok chongga Tuensang do kantigai doko langai. Drone project ho Jawan nya DEF Tuensang tan go chungai gai hoba project ho tan go Nagaland a shong nyat unit medical supply kawan chega che doko thon nabu doko langai. Minister PWD Housing and Mechanical si Chairman District Development si Planning Board, DPDB, Tongbang O Sikom ai December jawe 2 nyada awareness calendar Mokokchung Police ai kamambu ipugai. DPDB Longgong sanga meeting satpa Superintendent of Police Mokokchung Adola Jamin ai imchan ai cyber crime si social media awareness campaign Mokokchung Police tan go short videos documentary kaman chau haptigai. Meeting a agendas chung sungba gai hoba tan chung shanga ngau chanyu gai hoba hair si medical equipment shanga gai lamdan legai. Nagaland a met COVID-19 shat labam ba agi hoba COVID shat ka matni mayang gi hawan tan go Dimapur kaung kigai. State a COVID shat pawan labam bu pando sauyon 625439 hoba 532027 mayang gi. Tau state a COVID shat ai hawan mat 42 shat kuki hoba COVID-19 ai haibu pando sauyon 504959 haibu ngalang gi. Nagaland Health Department ai lambu state a taubu chataba COVID shat bawan hawan mat 20 labanan gi hoba matni haibu ngalang gi. Hoba jadap vigo bu sample do chaujung hoba patient 0.5 onan gi. Department ai COVID-19 weekly bulletin a gubu tambu chataba 35529 sample test kambu do chaujung hausi patient je onan kya doko langai. Hoba COVID hospital a hambu hawan mat 5 aila chinyon gi. Department ai lambu state a tau sogo COVID vaccine lejung hobu lak 23.47 moli legon gi. Khaga 5,43,573 ai nibau bu dose kai len gi hoba 2,53,4068 ai khang bau bu dose len gi doko langai. Tau sogo state a Har Ghar Dastak campaign tan go 2,50,049 la vaccine ho legon gi. Department ai tau hambu variant gai longgo gi koi citizens pando do COVID-19 vaccine ho e len phola langai hoba shat ho shonyu jung asat tila shanga pando ai songa mask kap la langai. India kaunge ka COVID-19 do tok ngai la vaccine lebu machang crore 53 onggo gi hoba tau hambu corona variant gai longan gi khoi ditko gibu tan bandoi moli ho tong de lejan hoba likubu tan chong lagai moli ho tidan nyugo ledijan hoba lansan bu kamslai tan sam thenye ka mask kap labu matsi mat kang la fit lak heyon kijan the nyachan hoba iksako kijan. Mang de COVID-19 shat ai tegu shat ko kya la longa National Helpline Number 011-23978046 si 1075, engsi State Helpline Number 1800-345-0019 do call kaman chuila tekai. Tona pengalang han sugwida ata kokong nyungalang han maida. Vice President Venkaiah Naidu Illiteracy Challenge sanga pandai ko yaunak sungla langai. ICMR ai dal da si Omicron variant shat laban la shanga COVID dal da case kaman la approve kambon gi hoba Nagaland Voluntary Consumer Organization dan go state sorkar do Consumer Protection Act 2002 ho implement kam la shanga pegai. Tau na pung ngalang tidam baya tau ho jia Longra Chisam Jam ik tanggo jisi jalau bu ditlaba.